Нохчийчоьнан парламентан куьйгалхочо Даудов Мухьаммада чӀир ца кхайкхийна блогерна Абдурахманов Тумсона аьлла дӀахьедар дина Нохчийчоьнан куьйгалхочун зорбанан секретаро Каримов Ӏаьлвис. Цунах лаьцна хаам бо Интерфакс агенталло. Каримовс чӀагӀдарехь, Даудовс аьллера, ша иза жоьпе озор ву Кадыров Ахьмад-Хьаьжех лаьцна эладитан хабарш дийцарна. Кхузахь гочдархочух хуушехь, харцхьа даьхна Даудов Мухьаммада нохчийн маттахь аьлла дешнаш, боху Каримовс. Цо билгалдаккхарехь, нохчийн Ӏадаташца догӀуш, чӀир кхайкхош Ӏедал ду стаг вийча. Владимиран кӀоштарчу Мелихово юьртачу номер 6 йолчу колонехь камери чохь велла карийна Кадыров Ахьмад-Хьаьжин хилла гӀаролхо Тунтуев Аюб. Болчу хаамца, цо ша шена тӀе куьг даьхьна. Хьалхо Тунтуев леткъамаш беш вара, ша оцу колонехь хьийзош хиларх лаьцна. ТАСС агенталло яздарехь, меттигерчу прокуратуро таллам беш бу Тунтуев валар хьокъехь. Хилларг бахьана долуш Мелиховерчу колоне бахана Нохчийчоьнан векалш. Набахтехь даккха 24 шо хан тоьхнера Тунтуев Аюбан Теркйистехь 2005-чу шарахь Оьрсийчоьнан 10 милцо а, ФСБ-н белхахо а, меттигера кхо стаг а вуьйш яккхийтар дарна. Иштта цунна кхел йира Ростовхахь Псковера 94 десантхо вуьйш хиллачу тӀамехь дакъалацарна. Тунтуевс бехк шена тӀе ца лецира. Францера Страсбургехь болх беш йолчу Европан адамийн бакъонашкахула йолчу кхело 870 эзар евро дала декхаре лайна Оьрсийчоь Нохчийчохь лачкъийна лар йоцуш вайначу 11 стеган гергарчарна. Кхело сацам бина Оьрсийчоьнан Ӏедалша адамийн бакъонашкахула йолчу конвенцин масийтта артикл йохийна хиларх лаьцна. Хьехош волу 11 стаг карийна вац хӀинца а. Нохчийчуьрчу кхаа стага тӀелатар дина Москвахь шиномонтаж станцин белхалошна. Цунах лаьцна хаам бина Интерфаксо. Дийцарехь, латарехь герзаш кхиссина, эххар а техстанцехь болх беш волу ши стаг урс тоьхна, герз кхетта, чевнаш йолуш дӀакхачийна дарбан хӀусаме. Уьш, хаам барехь, Азербайджанера бу. Дукха хан ялале машенахь вогӀуш лаьцна тӀелатар динчарах цхьаъ. Полицино талла долийна хилларг бахьана долуш долийна бехктакхаман гӀуллакх.